Sekarang ini berada di ujung tol Reformasi, di dekat Jalan Nusantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan IFC Makassar. Kali ini saya mau telusuri di area pelabuhan. Ini berada sekarang di Jalan Kalimantan. Ini di depan ini gedung besar ini adalah pabrik tepung terigu. Jadi kita mau telusuri dulu ini jalan sepanjang Jalan Kalimantan. Ini didominasi sama gudang-gudang. Ini kita masuk di area Kecamatan Ujung Tanah. Jadi di sebelah jalan ini adalah Jalan Nusantara, area pelabuhan. Ini kita mau telusuri di area-area sini. Nanti kita masuk di Jalan Sulawesi. Dan ini kita masih di depan ini masih Jalan Kalimantan. Di sini paling banyak itu kalau kita mau pengiriman barang atau namanya ekspedisi. Apa jalur di depan? Bisa aja. Ini mau punya tuan. Di depan ini Jalan Tentara Pelajar. Oke, karena saya tadi ragu-ragu jangan sampai ini satu jalur. Oke, kita terus. Kalau kita terus ini Pasar Butung, wilayah bagian belakangnya. Ini kita dapat Jalan Tentara Pelajar. Kita belok kanan ini menuju Jalan Sulawesi. Ini kita masuk di Jalan Sulawesi. Sini adalah pusat grosir Pasar Butung.
di depan kita masuk di Jalan Ahmad Yani. Pas di depannya ini adalah RRI Kota Makassar. Ini Jalan Ahmad Yani. Ini masuk di Jalan Balai Kota. Di sini adalah kantor wali kota, kantor pajak wilayah barat. Sebelah kiri juga ada Museum Kota Makassar. Coba sini kata dari pajak sewa. Oke, kita masuk di Jalan Patimura. Kira tuh selesai. Sudah bisa bilang itu? Belum bisa. Ini kita kembali di Jalan Ahmad Yani. Kita mau coba masuk di Jalan Jampea, telusuri area Jalan Jampea. Kita masuk di gerbang Chinatown. Ini Jalan Jampea, banyak didominasi bangunan-bangunan tua.
Di sisi kiri ini ada Hotel Yasmin, Kota Makassar. Sampainya ke situ. Jadi kita masih di Jalan Jampe ya. Ini di depan ini sekolah SMP Negeri 5 Kota Makassar. Kita belok kanan ini dan kita masuk di Jalan Sumba. Nanti kita tembus di depan Jalan Irian. Di depan sudah kelihatan Karabo Siling. Berarti kita ini berada di area pasar sentral. Ini kita masuk di Jalan Wahidin Sudiro Husodo. Ini adalah area penjualan mesin-mesin pertanian, mesin-mesin pertukangan. Depan kita sudah memasuki Jalan Tol Reformasi. Jadi kalau saya berada di area pantai, saya mau ke area Jalan Paterani, saya lebih cenderung memilih lewat tol, bayar 10.000 satu kali gerbang tol. Saya sudah sampai di Jalan Paterani lewat tol layang. Dibanding saya lewat kota mutar-mutar macet,
lebih lama. Jadi alternatifnya ini saya lewat sini untuk langsung ke Jalan Andi Pangeran Petarani. Oke, ini di depan kita sekarang sudah mau belok kanan. Kita sudah mau masuk di jalan tol. Nah, ini kebetulan sudah habis. Saya mau isi kartu tol dulu. Nah, sekarang kita masuk di jalan tol Reformasi. Oke, di sini saya isi dulu kartu tol saya. Oke, sekarang kita lanjut lagi. Saya sudah isi kartu tolnya. Kita masuk di gerbang tol. Ini tarifnya 10.000. Maaf, 10.500. Ya sudah naik lagi 500 rupiah. Jalan tol yang baru jadi untuk menuju pelabuhan baru Kota Makassar, khusus pelabuhan Peti Kemas. Ini di sebelah kiri. Cuma saya lihat ini belum terpakai, belum diresmikan.
try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.